Швыжьымта бзита, апшыгӏвчва тлапӏаква. Швгӏахӏрайгвитӏ «Хӏара хӏайчважвараква» хӏва йазхьзу хӏнатра швапшырныс. Уахьчӏва астудия дхӏысаспӏ бызшва щарда здыруа, ауат йрыдынхалуа Аджьбакь Фатима. Быжьымта бзита, Фатима. Швымш бзита, Анжела. Фатима, бара хв-бызшвакӏ бдыритӏ: ангьльыз бызшва, анамыца, испан, урышв бызшва йгьи хӏцри абаза бызшва. Йзапш гӏвыма къраль бызшва бара йапхъахауата йббырдырыз йгьи зара сквш быртази ауи асхъан? Йапхъахауата абызшва йызгӏаз намыца бызшва акӏвпӏ. Апхьарта «Кълычра Уф» йыхьыз нкъвызгауа апхьарта санапхьуз асхъан, йхвбахауа акласс хӏанцуз асхъан намыца бызшва хӏалагатӏ. Швабыжта йсгвапхун, джьащахъвата арыпхьагӏв йгӏахӏгвынйыргӏвуан намыца бызшва система. Бежан Борис йакӏвын хӏазрыпхьузгьи. Ауи асхъан йыздыруан йсъачӏвагӏахушыз, сзыдынхалуашыз. Йлыбххьан. Йлысххьан, щта. Апхьарта бангӏалгаз бара Черкесск къала йтагылу социал нхара зму «Масу» хӏва йазпхьауа йхӏаракӏу апхьарта бацӏалтӏ. Ауаъа йзапш гӏвыма къраль бызшвайа рыцӏа йауацӏыхта йббырдырырныс йгӏалбхыз? Саныцӏала асхъан ангьльыз бызшва гӏалсхтӏ, йыгӏвбахауагьи испан бызшва гӏалсхтӏ, йауацӏыхта хӏадынхалуа хӏалагатӏ. Акафедра «Романо-германские языки» зхьзу апны сапхьатӏ. Швыпхьара сахӏатква шпакӏвшу? Арыпхьагӏвчва швабыжта цӏолата, джьащахъвата аматериал гӏахӏыртуан. Аметодика базцӏгӏузтын, рыцӏа йапхъата йдыргылуаз коммуникативная методикан, абызшва бзита хӏалачважвауа, бзита йгӏадыруа, ауи акӏвын йдыргылуаз йапхъахауата коммуникативная методика. Фатима, щта бара ауаъа бапхьата йхӏаракӏу апхьарта бангӏалгаз ббзазара мгӏва шпакӏвшва, нхара зынла балагама? Диплом ангӏасырт асхъан акафедра знапӏыцӏу Караева Лейла Басхануковна, ауи лпны йызгӏван адипломгьи. Адиплом злазгӏваз сравнительный анализ, ангьльыз бызшва, абаза бызшва, урышв бызшва йашӏсырпшуан афразеологизмква. Ашӏырпшыра щарда аъума ангьльыз бызшва, урышв бызшва, хӏабаза бызшва апны афразеологизмква? Йаъапӏ, щта. Бзи-бзи цӏолата уанадынхалуа асхъан ауат бзита йубитӏ, ашӏырпшыраквагьи йызлапшымгьи. Швапхаквакӏ хӏызгӏабымгума, Фатима? Швапхаквакӏ йгӏауахвырквын, ангьльыз бызшва апны йаъапӏ афразеологизм, ауи апхьадзара хьызква йырзынархапӏ, йырхӏвитӏ one lord, one king. Абаза бызшва апынгьи, аурышв бызшва апынгьи ауат йгӏауауйауаштӏ. Аллахӏ дзаджвыпӏ хӏхӏвитӏ хӏаргьи, Анчва дзаджвыпӏ хӏхӏвитӏ, аурышвквагьи йырхӏвитӏ един Бог. Йгӏауахвырквын апхьадзара хьыз гӏвбагьи two heads are better хӏхӏвитӏ ангьльыз бызшва апны. Абазаквагьи йхӏхӏвитӏ хӏахъв заджвыкӏ йгькъалахум рхӏвитӏ, йгӏанакӏуа хӏахъвкӏ рыцӏа йщарду, рыцӏа йшбзийу йгӏанарбитӏ. Зачва апхьадзара хьыз хпа хӏахвырквын, абазаква йхӏхӏвитӏ айшва хщапӏыкӏла йгылапӏ, ачӏвыйа ауи йгӏанакӏуа, айшва багъьата йшгылу. Ангьльыз бызшва апынгьи йырхӏвитӏ three cheers. Ауат шабгу уанашӏурпшуа асхъан швабыжта абызшва цӏолата уадынхалитӏ. Ауи адипломная работа саналга амщтахь аспирантура сцарныс йгӏасархӏвтӏ, ауи насырдзарныс саргьи йсгвапхун атемагьи. Ауи ахъазла аспирантура сцатӏ Къарча-Черкес йтагылу университет. Атемагьи насырдзауа салагатӏ, астатьяква зхӏвауа салагатӏ. Абстатьяквагьи йара ауи атема йазынархазма, афразеологизмква рашӏырпшраква ракӏвызма? Щта, йара ауи афразеологизмква рашӏырпшра йазынархан ауатгьи научна статьяква йызгӏваз рпны ауат шабгу бзита йгӏанарбитӏ. Ауи статьяква зымгӏва ари йгӏабауа азкӏкӏраква рпны йаншапӏ, гьакӏвма? Щта, арт азкӏкӏраква рпны йаныпӏ ауи сопоставительный анализ, ангьльыз, испан, аурышв бызшваква. Фатима, ари акӏвымкӏвагьи бара статьяквакӏ Адуней апсыуа-абаза конгресс асайт ахъазлагьи йбгӏвытӏ, ауыгьи бгӏаквымчважвума? Вака статьяквагьи згӏвытӏ, абар ауи ащтӏу, абари аквта йщтӏу акӏвапӏ, абауи швапхьата йгӏасыргылыз шабгу аъанализ ауаъа апны йгӏанарбитӏ вак статьяква. Университет хӏанапхьуз асхъангьи, ауи асхъан хӏалагахьан астатьяква. Ауатгьи апереводквагьи, Шекспир йсонетква рпереводквагьи хъагьи зымгӏва аныба бара йгӏазгкваз астатьяква рпны. Гвынгӏвырапӏ. Сара йшыздыруала, бара бзазара заманкӏ Черкесск къала йтагылу ауагӏахъа колледж «Полиглот» апынгьи арыпхьагӏвта бынхатӏ, агӏвыма къраль бызшваквала асабиква брыпхьун. Ауыгьи бгӏаквымчважвума? Ауат ауагӏахъа колледж «Полиглот» рпрограмма йшгӏанахӏвауала, агӏвыма къраль бызшваква кафедра йапхьауа асабиква лшара рнатитӏ агӏвыма къральква йцарныс. Ауаса швцалузма шва? Щта, Международный колледж «Полиглот» апны сынхатӏ, ауи апны ахвыцквагьи адуквагьи рпны сынхун, йасрыпхьун ангьльыз бызшвагьи испан бызшвагьи. Щардатагьи агӏвыма къральква рпынгьи астудентквагьи йхӏырцалун, швабыжта йджьащахъван. Йгӏауахвырквын Даниягьи, Финляндиягьи, Швециягьи хӏцалун. Датша астудентквагьи швабыжта йыргвапхун ауи йапшу. Ауаъа швангӏайхраз, ауаъа аларпшра гӏамыждарыквын асабиква абызшва рыцӏагьи йырдырдырырныс азгӏальаматра зрымата йапхьузма? Асабиква ауатква йанурцара асхъан йырбитӏ абызшва, йгӏанакӏуа абызшва уырдырра шатахъу. Даргьи йрымапӏ амаль ауаъа йанцара асхъан ауи йырдыруа рахӏагьи бзита агӏвыма акъраль йбзазаквауа йанрачважвауа асхъан рыцӏагьи бзита йдырдыритӏ, йрагӏитӏ ачважваща, щта. Дара рдыррагьи гӏадрысабапхитӏ. Йгӏадрысабапхитӏ, рыцӏа бзитагьи йырдыруата йгӏайхитӏ. Агӏвыма культура рбитӏ, ауагӏа шбзазауа. Уахьчӏвала хӏара хӏабаза уагӏахъа баргвыра ду рпахьла йгылу абаза бызшва ахчара акӏвапӏ. Йгӏадзынгылу абанпара хӏцри бызшвала рахӏа-рахӏа йчважвауа мачӏхитӏ. Йддырдырырныс гьыртахъым, згӏальаматра дукӏ йгьазрымам. Ари ахъазымкӏва йгвасрадзугьи ауат ранчви рабачви абаза бызшвала апхьара сахӏатква йшымцушла ашвъаква гӏаргӏвуа акӏвапӏ. Ауат йшырпхьадзауала, хӏызту азаманла агӏвыма къраль бызшваква асаби йырдырырквын хӏапхъала рыцӏа йгӏайыхъвахуашта акӏвапӏ. Таразума ауат разхъвыцща? Бара ауаъа рабызшва здыруа йшпабпхьадзауа? Сара йшазызбауала, щта, Анжела, таразпӏ йбхӏвауа, ауи гвасрапӏ, асабиквагьи дара рцри бызшва рымдыруата, рцри бызшва рымуата апхьартагьи щардагӏвы йгьыруам, йа урышв бызшва апны йрыртитӏ, йа датшазджьара ацри бызшва ддмырдыруа. Са йшазызбауала, уцри бызшва йапхъахауата йуырдырра атахъыпӏ. Зымгӏвагьи йырхӏвитӏ, абаза бызшва баргвыпӏ, ауаса ауи хӏыбызшвапӏ, йгьбаргвым, ауи уадынхалра атахъыпӏ, ангьи абагьи асабиква йшхвыцу йрачважвара атахъыпӏ. Йшазызбауа, абазала йгьрачважвумта акӏвапӏ йызрымдыруа рцри бызшва. Уцри бызшва анудыруа асхъан гӏвыма бызшвагьи уырдырра ауаштӏ, ауаса ауи гвасра дупӏ уцри бызшва уымдыруата. Рыцӏа щарда анудыруа асхъан абызшваква арахьарат швабыж майрата йузырдыритӏ, йшазызбауала. Фатима, бара щарда мцӏуата асабиква агӏвыма къраль бызшваква йъазыбжьуш аквта гӏахъбтӏытӏ. Ари аквта гӏахътӏра бшпазгӏай, ауи шпабмурадха? Ауи шсмурадхаз ари акӏвапӏ. Сынхауа саналага, асабиквагьи рахӏа йдуквугьи санрыдынхалуаз асхъан «Полиглот» апны тшазызбжьатӏ аметодика йшаурыпхьуш, йапхъахауата йхӏыргылуа уажвыщта коммуникативная методика, зымгӏвагьи йыртахъыпӏ бзита йчважварныс. Йсгвапхун срыдынхалныс йанакӏвызлакӏгьи йрымата результат. Ргӏарбараква бзита. Ргӏарбараквагьи бзита, асабиквагьи йгӏайуан, йыргвапхун абызшваква йдырдырырныс. ауи йшсчӏву, йшсзычпауа бзита йызбитӏ. Ауи ахъазла йстахъыпӏ ужвы зымгӏвагьи йырдырырныс агӏвыма бызшваква. Йшазызбауа закӏы акӏвымкӏвагьи йгӏвбахауагьи йхпахауагьи йанудыруа асхъан бзипӏ. Ауи йгӏахънатӏитӏ амаль щарда агӏвычӏвгӏвыс йбзазара апны, йтахъу дцадауаштӏ, йзитахъу дйачважвитӏ. Зымгӏварта йхӏтахъыпӏ абызшваква. Ауи ахъаз йсмурадхатӏ йгӏахъстӏырныс аквта йъасрыпхьуш агӏвыма бызшваква. Саби щарда бызгӏайума уыквта? Ари сентябрь акӏвпӏ йангӏахъстӏыз. Йгӏайитӏ, йыргвапхитӏ, хӏапхьитӏ, ауаса ужвыгьи йхӏмурадпӏ рыцӏагьи тшауацӏыхӏхырныс агӏвыма бызшваква. Китай бызшвагьи йхӏтахъыпӏ йгӏахъхӏтӏырныс, асабиква гӏайырныс абызшва, Европа рбызшваква ракӏвымкӏвагьи. Фатима, щта ахвбызшвакӏ рпны йбдыруа йзапш бызшвайа рыцӏа йбаргвыта йгӏалбкӏгӏарыз? Абызшваква йанудыруа асхъан йгьмайрам йухӏварныс рыцӏа йбаргвуищти йбаргвыми. Ауаса абаза зымдыруа уицӏгӏарыквын абаза рыцӏа йбаргвхушта йуырдырырныс. Аллахӏ дбзыразхатӏ, Фатима, уахьчӏва хӏызгӏайыз, бгвы йту Нчва йгӏабдайрыхӏвтӏ, йджвыквбцӏаз ауыс уыс хайырта Аллахӏ йбзичпатӏ. Апшыгӏвчва хьапӏаква, йгӏашвсыргвалашвахпӏ, уахьчӏва астудия дхӏысасын абызшва щарда здыруа, ауат асабиква йазызбжьауа Аджьбакь Фатима. Бзила.